Шӑрпала аптранӑ. Хашкать вӑл чӗлхине тӑсса. Кун пек ӗҫ тухас ҫук-ха манӑн. Вӗрентӗм ӗнтӗ халь ӑса. Хӗле кӗрсессӗн шур юртан тӑватӑп эпӗ хам ҫурта. Вара чипочӗ вӑхӑтра мороженӑй ҫисе выртатӑп. Шутлать вӑл халӗ кашни кун. Сӑлтавӗ, чӑн та, пысӑк кун. Анчах та сивӗ хӗл хаяррӑн килсе ҫитсессӗнех мӑнтаррӑн хӗссе лартать те хӳрине. Аса илет ӑш кунне. Уйӑх ҫине пӑхса хуллен Йӑслать вара куллен. Ах, сивӗ-ҫке! Ҫӑва тухсан, ятарласах шӑмӑ пухса хама валли шур пӳрт лартатӑп. Вара хӗлле те куратӑп. Ҫапла ҫу хыҫҫӑн ҫур тет. Тума шутланӑ ҫур пӳрте юлташӑм, эс хӑвах туянтӑр. Кампур тӑвать тет-ха паян та. Ахальтен мар калать кӳршӗ, кун пек наян ӑҫта пур-ши? Шыраса пӑхӑр-ха.